Prošlo je nekoliko meseci od našeg posljednjeg pregleda tržišta grafičkih kartica. Dva najveća konkurenta, Nvidia i ATI, nisu za to vreme sedeli skrštenih ruku, pa na tržištu imamo nekoliko desetina novih proizvoda. Zato smo zamolili našeg rezidentnog stručnjaka Nikolu Jagodića da prokomentariše nastalu situaciju. Nvidia je bila najaktivnija ovog leta i ponudila je niz nekih novih proizvoda na tržištu. Znači, pokriva viši srednji segment i high-end segment, znači i dalje kasni za AMD-om u tom nekom nižem segmentu koji je možda interesantan većini naših nekih potencijalnih kupaca i korisnika. Najzanimljiviji proizvod po meni što se Nvidia tiče namenjen je srednjoj klasi. Nosi oznaku GTX 460, on se radi u dve varijante, jedna je sa 192-bitna kartica sa 768 MB, druga varijanta i jača je 256 bitna sa 1 GB RAM-a. Nvidia 460 sa 768 MB RAM-a je u rangu AMD-ovog modela 5770. To je nekako najrealnije poređenje za nekog srednje zahtevnog gejmera, za nekog ko želi da pokrene sve moguće igrice današnjice u nekim relativno visokim rezolucijama od 1680x1050 do 1980x1020. Ja bih preporučio, znači definitivno Nvidia GTX 460 sa 768 MB RAM-a. Prosto to je kartica koja sa svojom cenom i mogućnostima je najbolji izbor što se tiče Nvidia u ovom trenutku.